A nasai thu kizik chu le. Ka bil lam khu le thak mai. Started kicking. Okay, let's take this Cholo chips. I know I'm gonna win this challenge. Yeah, girls, let's do this. Let's go. Hello, my YouTube family. I'm back. I'm Flo Baite and I'm back with another video. As you can see, this is our Cholo chips, one chip Cholo challenge. We are going to do this challenge. Nidang a le mi a video, nidang a le mi video. Oh no. Nidang a le mi channel ah a bawl mu de le ua, ken chu ka bawl kha nai pua maw. So today I'm gonna try it. As you know, I cannot have hot spicy food, but yeah, I'm doing for you guys, and if I get diarrhea, you guys gonna eat. Okay. Let's start opening. I got it from some convenience store and it's 199, 200 man tina chu. Okay, let's start doing. देखो तुमको यारा. Oh, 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 oh. Lamuchi. Ka bang a tia chu um pawtdok nuam lo e. Engtin nge ka lak chhuak ang hei hi. Ka ti chhe vek a niang. Lak dawn, a lak dawn a san kithiam lo chu a nek chu kithiam phot a. This is it. Pampara. One black deadly chips inside. Lau chu le um thim zing a le, a coffin bang zing na maw e. Bang bang le zik ahi ve. I'm very afraid. Here. A nasai thu kizik chu le. Chakal bak te ka tawi kei. Anyway. Hai kan koi ding a. Hu, nam chu. Hoi, ti masa ka bok te bang ka let me do. I'll be back. Okay guys, I'm back with this. Let's open it up. Ka khoi nuam lo chu. Zik chu a gim lo ha ta lu. Ui, a en ti mu. Ka khut sa vut vut mai dan ka khoina. This is chips. Only one chips. Dang um nalai hele. Thing thing le ang ta ro le. A neu na lom lom hi chu 200 kicho. Aya. We should get ready, no? A rules kha le heu kha ma le. You guys know the rules. You guys know the rules ma le. I hope you guys know the rules. Zi ka nek zaw, after eating all this, ka val zaw le maw, zi ki on, zi ka 5 minutes, 5 minutes bangma ne lo, tui le dawn lo, bangma cha le ne lo a ka um zaw le, ka zaw di tina hi chu kha. A challenge kha ka zaw di ma. Ka zaw lo hile la zi tak a, ladies a sak ko tak a hi bang he gulab jamun ka koisa hi maw, zi, this I'm gonna have it, okay? Okay, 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 get ready. Sa ta lu dan dan neu khat ka vak khoi kha. Very bad. I don't like to see. Oh no! Okay. Neu zaw hing taste phot ka. Thak ka loi. Ki mo na lom lom e. Okay. Hoi tak ta. Three, two, one. Started kicking. Ka sung lam a tung ta ngei ngei hi. Ka mittui pawt vang vang. Don't cry, baby. It will be fine after what? After some time. Hei ha. Ka bil lam khu le thak mai. I'm hurting. Muchi ding a chu suk thak ei dia. Ka bil lam. He? What happened? Muchi ti. Time kha la chi tho tho kha. Cool down, cool down, cool down. Ka nap a kinok pan tai tak ahi. Oh no. Ka mittui a gai pan. Sorry, babe. Ka lei zosia tak, ka gol zosia a khut diam lei diam. Almost, almost. What happened to this motherfucker? Ba zo vang vang ta. Because of the, a bang khat zik hai me te. A screen timer ka koi zik ha. Hey, come on. Yeah, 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 yeah. Zo vang vang, zo vang vang. Kan zo dawn, kan zo dawn, dawn, dawn. Kan zo dawn ta. Three, two, one. Yes! We won it. Ta chanu chu, chuti hi de. 5 minutes. I can dare. 5 minutes. Ei chu. Ka mittui khu. Oh. 5 minutes i ngak leh thak lo deu le ta ka pa. Let's have gulab jamun. Yeah. Anu es. Oh no. Ooh. Let's have it, baby. So good. Ei lam a thil umte hi a fake nuam talu. Zia le fake em ka pua. A nete haw la thi vang vang, ei ka thi vang vang. Ti la, la dan la kha be ma. Thak chu pha deu e. Tui tai. Coffee in um in a lai, ti zat lu zat sa. Ka lei sai ing ka. Thanks for watching. I hope you like my video. You won the challenge, okay? I'm so thankful. Thank you guys. Thanks for watching. See you in my next video. Hi lam hi ka thaina lam kha, a bing hi kok chu la. Hi tak ka kha dang kha le kok in chun pek a pek mai.